Danki pa sostene Fundacion Rancho pa 14 aña y awor aki sigur nos ta cla pa sigui desaroya e fundacion den un otro nivel. Caminda cu nos ta mira proyectonan manera 200 aña di Oranjestad, e plataforma di herencia di sclavitud, pero tambe sigur nos relacion cu den Reino, hunto cu otro cinco islanan y tambe Hulanda, pa asina nos sigui enfoca ariba un mehoracion di nos cultura, nos herencia, nos sistema cu en principio mester di hopi atencion, y nos ta trahando awor aki pa cambia y transforma e narrativa cu mester pa asina nos educa nos generacionnan cu ta bini. Desde awor aki, desde awe, bo por bishita e website di Stichting Rancho, pero tambe bo ta haya tur informacion cu tin ariba Coleccion Aruba, cual ta e plataforma di informacion digital cu nos tur mester por bishita pa asina nos eleva y crece nos conocemento ariba nos herencia y tambe cuminsa pensa ariba e futuro.